Menseng kapai, ma ke pil iang ie kapakap menseng et mehlelo, kapakap en menseng et me I peki rehtail kitail en dedicate-ki iang kapakapki atail peneinei. Kilang, kitail dehr soukautih. Soahng ehu me I men peki rehtail, kitail pekpene nanpwungatail, atail pekpeke atail peneinei wehwehki kitail pahn wia poaden kapakap, wia kapakapkin irail. Okay, wia kapakapkin irail pwe kehlapen Koht en mie pohn arail mour. Kapakapkin irail pwe ren kak tangohng Kauno. Kilang, soahng ehu me I kilang me I kamehlele, mehlelo I peki rehn kitail mehn Pohnpei kan de peneinei. E wia de aramas koaros. Kitail kin tangohte Kauno ni ansou me kitail mihmi nan kahpwal. Okay, ansou me mie, ansou me kitail kak pein katehda, ansou me mie neitail mwohni, kitail doadoahk, kitail sohte anahne Kauno. Okay, kitail sohte, kitail kin apwal en mihmi rehn Kauno, de kapwkapworopworki Kauno, de kapkapwaiada kupwuren Koht. A kin lel ansou me kitail kin lelohng kahpwal, a ih ansou me kitail kin tangohng Kauno. Okay, emen ohlo dene, ke dehr wiahki ahmw Koht Tylenol, me ansou me ke moang medek, a ih ansou me ke pahn tangohng, pwe ke anahne wini, ke kang wini. Okay, a ansou me ke soahng koaros mwahu, ke sohte anahne Tylenol-o. Ke kak pwil nihmwo, e kak mihmi nan warohng sidohsao, e kak mihmi nan sidohwao, pwe ke pahn lao ale ansou me ke anahne. So kitail dehr treat atail Koht duwehte met. I men ndaiong kitail, kitail en pirida, kitail en openda pwoaren mesatail. Okay, kitail kilang dahme wiewiawi nan sampah ansou wet oh kitail yield ong. Ke dehr ahneki mohngiong en pohnsehse, mohngiong en kahngohdi, aklapalap, ke rongehr ah ke sepsepeikiong. I pahn ndawei me, ma ke ahneki soangen mohngiongo pwehki mwein ngehi ke sohte pwungkin ie I wia poupousoan mahsen en Koht, de Jackie, de Queenie, de Leno, de Sonopi koarusie, mehmen me poupousoan mahsen en Koht, de ke kilang pohn live, aht mour me ke sohte pwungki, ke dehr kilang aht mour. Ke dehr, ahmw ehuong Kauno dehr based on aramas. E dehr mi pohn aramas. A ke tangohng Kauno pwehki ahmw poakohng Kauno. Ke tangohng Kauno pwehki ahmw relationship ong Koht. A kaidehkin emenemen kiht. Kitail koarusie pil aht sapwung koaros, aht momouren pohn sampah, se pil pahn uh mwohn Koht oh ale kadeikpe. Amen. Eri a ih ahi pekipek rehmw, tangohng Kauno. Menlau ke dehr tangasang Koht, kohdohng rehn Koht. Okay, soon and very soon kitail pahn pwurehng tuhwong atail Koht. Ke mwein pil lokasangehr rong. Okay, I pahn ndawei me mwein sangete ni ahmw ipwidi tikitik kohkohda, ngehi tikitik tekeirda nan sarawi, I rongorongehr ahl riau mie, alen mour mehla, nanleng, nan ehl, I rong koasoiepen Sises, I kin masepwehk, pwe I sehse wasa I pil pahn iang kohla ie, ahpw lel ansou me I mweidohng Krais ahi mour, a ih ansou me I wehwehkihda me mie wiepe, I kak ahneki relationship ong Koht, Kauno kak sinsile ahi mour, I kin pwung ansou koaros, so, ahi mour kin wiahda pil dihp rahn koaros. Ahpw kaidehkin I en perenki me I wiahda dihp pwe I en kohdo kin peki mahk. So, I men peki rehtail kitail en pilada pilipil ehu me pwung mwohn silangin Koht. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih ma kitail pil pahn, ia, kitail pahn wiewia dihp ni ansou me kitail dehdehkilahr me mehlelo, a sohte soangen meirong ehu pahn kak pwainda. Okay, kitail, e kesempwal nsenki, ih me I men ndahng mwo. Ma kitail pahn nsenkihte wiewia dihp mwurin atail marainkilahr me mehlelo. Eri e kesempwal ong kitail, kitail en kohdohng Kauno. Okay, kitail en tangohng Kauno, peki mahk rehn Kauno. Ansou koaros me kitail wiahda sapwung, kitail peki mahk reh. Amen. Kalahngan en Koht, kaidehn uhdahn ih me I men koasoia mwo, ahpw kapingkihong Kauno, mehlel ansou me kitail wia kapakap menseng et, kapakapki peneinei. Ahi mohngiong uhdahn I kin wia kapakapki ahi peneinei. Kilang, ma I nda me I pekipeki uhk, a I ahpw sohte ehukihong uhk mahsen en Koht pak ehu, sohte kin kapakapkin uhk, a I pitih uhk ansou me I ndawei me I pekipeki uhk. Okay, the true love is when you share the love of Jesus Christ to someone. Ih mehlel en limpoak en ansou me ke kak ehukihong emen tohrohr duwen limpoak wet iei Sises Krais. Pwehki ihs me limpoak, iei ih Kauno. Kaidehn Kauno ahneki limpoak. Dene God is love. Amen. Eri ansou koaros me kitail wie raparapahki limpoak, tangatanga limpoak, menmen limpoak, nannantihn wiahda limpoak ong emen. Okay? Soahng pwukat koaros ei kitail weweidki atail kokohn. Ahpw limpoak mehlel pil nanpwungen pwopwoud ehu, sohte limpoak mehlel kak mie without Christ. Likihsang Kauno. Pwehki dah? Kauno ih me limpoak. Eri a soahng kan koaros pil lel nan atail momouren pwopwoud, momouren relationship, boyfriend, girlfriend, okay? Ke kak tapiada omw relationship ong emen aramas ahpw outside of God, I pahn ndawei me limpoak en, sehse dah I pahn karasaiong soangen limpoak en. Okay? Ahpw limpoak pahn mehlel, iei ih ma Krais me poahsoanehda. Amen. So I men continue te rahnwet, irehte riau me I pahn koasoia ni mwotomwot, acting on the word. This is link number 7. Okay? Keisuhn dahme I koasokoasoia kohdo duwen process in faith, dahme pahn kakairada atail pwoson. Okay, atail pwoson, keieu koasoia hearing the word, rongorong mahsen en Koht, keriau kamehlele mahsen en Koht, kesiluh asking, pekipeki mahsen en Koht, kapahieu, alehdi mahsen en Koht, kelimau, confessing, kadehde mahsen en Koht pohn ahmw mour, kaweneu, aio I koasokoasoia duwen kilkilang, ia mwomwen ahmw pahn kak kilang mahsen en Koht. Ia mwomwen ahmw pahn kak kilang Kauno. Mahsen en Koht iei Kauno. Okay, you can see before you receive it. Ke kakehr kilang, ko conquer, ko alehdi dahme ke kilango. A rahnwet I men koasoia nempe isuh, iei acting on the word. Wiewia de mwekimwekidki mahsen en Koht. Ia mwomwen mahsen en Koht o a pahn wiahla kisehn ahi momour. Mwekimwekidki nan rahn koaros. Eri e kesempwal ong kitail maing ko pwehki pwoson e sohte kin passive. I koasoiahng kitail rahn teio me pwoson e sohte mihmi ni ahmw mwekimwekid wawai de awiawi en lao pein pweida. A pwoson iei ahmw active, koh me pahn wia mehkot, koh me pahn mwekidki. True faith is always active. Okay? Nan James ndaiong kitail me pwoson me sohte wiewia iang, e wia pwoson mehla ieu. Pwoson me sohte wiewia iang, e wia pwoson mehla ieu. Eri ih me ndahki me e sohte kin passive. Pwoson e mihmi ni mwekid. E mihmi ni action. Okay, e anahne en active. Pahn nda karasepe mouren David. Okay, David was a man of faith because he actively run towards the battle against Goliath. David, ih ohlen pwoson men pwehki e mwekidki ni ansou me pilada me pahn kohdihla mahwen ong Goliath. David sohte mihmihte wasa me awiawi Goliath en kohdohng dahme pahn. Ahpw David e tango, okay? He was actively run toward the battle against Goliath. Mehn Israel ko mihmi mwo mahs masepwehk. Sohte me kak kohla peiong Goliath. A mohngiong David pwehki pwoson, e kamehlele, a pwosono poahsoanda sang me mihmi reh, iei Kauno, me wie ieias reh, e poahsoankihda Kauno. Ahneki kommwad, tango Goliath, peiong, kemehla. Okay? A pil mouren Abraham. Pwoson me mihmi rehn Abraham, he is a man of faith. Why? Because he actively moved towards the city of God. He did not passively wait for the city to come to him. Mouren Abraham. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail ansou me Koht malipe mahsanih en pedoisang rehn ah peneinei oh mwekid. He's a man of faith. E mwekid. Idawehn dahme Koht kasalehiong, dahme e pahn wia. E sohte awiawi. Okay? Kauno en wadohng dahme Koht pahn mweidada mour pwehn doadoahngki. E mwekidlahng wia dahme Koht mahsanih en wia. Amen. So ke kak kohla wadek nan Ipru, iren pwuhk riau menseng et, Hebrew 11:34, 37:34. Ipru 11:33, 34, pahn wadekohng kitail dene: Re mahweniong wehi kan oh kalowehkin irail dipwoson. See, Pil lel nan atail mahwen kitail kak kana, kitail pahn kana pweidahki ni pwoson. Re kapwaiada dahme pwung oh aleier dahme Koht ketin inoukidahr. Okay, pak tohto kitail kin men alehdi inoun Koht kan, kitail kin men ale pasapengpen atail kapakap, ahpw ma ke pahn rong wasa dene, re kapwaiada dahme pwung. Re wia arail pwukoa keieu. Okay, re kapwaiada dahme pwung, dahme pwung oh aleier dahme Koht ketin inoukihong irail. Maing ko, inoun Koht mihmi pene. Okay, inoun Koht ong kitail e nekier. Soahng koaros Kauno Koht ketikihong kitailehr, it's a 100% given, 100% done. Dahme Sises ketin wia pohn lohpwuo, e pwaindahr soahng koaros. Ahpw ahmw pwoson oh ahi pwoson, ih me pahn, ih mwomwen atail pahn kak alehkihdi. So soahng koaros given, kohdohr, a kitail me pahn wia atail pwukoa pwe kitail en alehdi. Eh? I hope ke alehdi dahme I ndinda. Eri kowe oh ngehi, kitail pahn wia mehkot pwe kitail en kak alehdi dahme Kauno ketin inoukihong kitail. Ih me wasahn dahme, re kapwaiada dahme pwung. So, irail wia arail pwukoa keieu, a Kauno ahpw ketikihong irail inou kan me inoukihdi. Re kakunpene ewen laion kan, kakunla engin kisiniei kan, re pitsang ewen kedlahs kan, re me luwet ahpw re kehlailla, re kommwad nan mahwen oh kamwomwala karisen sounpei kan en mehn liki kan. Amen. Amen. So, ih me I men kin kohwei ko wadek wasa, kilang, by nature, okay, faith wants to conquer new grounds. Dahme I wadwadekohng kitail wasa, uhdahn atail pwoson, ansou koaros kitail pahn, atail pwoson, ansou koaros e kin doadoahk en powehdi, doadoahk en pweida. Okay, kamehlele me sohte serien Koht emen ke itarki luluhs, ke itarki ma sohte. Ma Kauno wie ieias kowe born again serien Koht mehlel, ke sohte pahn kak wie nennenla. Ansou koaros ke pahn wie wiewia kupwuren Koht. Ansou koaros ke pahn men sewese aramas. Ansou koaros ke pahn men soahng laud mehkot en pweida. Okay? Ke sohte pahn itarki ken mihmi nan mouren pehrdi. Ih me sansal wasa ansou pwinaka, okay, pwehki pwoson, re kalowehdi, re pei, re pweida, okay, re luwet ni tapio met re kehlailla. Pwehki dah? Sang ni pwoson me Koht ketikihong irail. Pwoson Kauno, they act on it. Amen. Amen. Pwoson pil mwahuki de, faith wants you to do well. Okay, ansou koaros I men ndinda, atail pwoson, ke dehr pahn alehdi sapwung, ke sohte kak man and woman of faith, a ke ititarki ken soumwahu, ke ititarki ken samwamwa, ke ititarki ken sohte pweida. Mehkot sapwung, ke pahn anahne tohk mwahu ma ahmw pwoson en pwoson mehlel de, ke kokoirda nan ahmw pwoson de, ih me I koasokoasoiahkihong kitail eight links. Okay? Karasaiong sein ehu. Eri mwomwen atail pwoson chain ehu, e kin ehu soahng ehu kisin sahlo kin kohla de, mate kohla katengtengohng ehu, katengtengohng ehu. Okay? Eri wiahda ehu sein, sahl, sein eri kehlail. Okay? Momouren pwoson pil duwehte. Eri me I koasokoasoiahki ma ansou me Krais, I mweidohng Krais ahi mour, Ngehnen Koht mihmi rehi, pwoson en Kauno apada, ipwidi, pwehki ahi pwosono me kahrehda, ahi kamehlele me kahrehda, ahi mweidohng Krais ahi mour. Okay? Eri ia mwomwen atail kamehlel wet, de poahsoan wet, ahi faith en kak keirda. Eri me I koasokoasoiaier sang ni tapio kohdo, I anahne wie rongorong mahsen en Koht, I anahne kamehlele mahsen en Koht, I anahne pil wie pekipeki, asking. I anahne, nan pekipek koaros I pil anahne kamehlele I en alehdi. Okay, pwe ia point en I en wie pekipeki mehkot ahpw wie pekipek ahpw ese me I sohte pahn alehdi. De wie pekipek ahpw sehse ma pahn kohdo de soh. Okay? So nan pil momouren pwoson, ke pahn peki, kamehlele pwe ke pahn alehdi. Okay, so, believing, receiving, mwurin sang ahmw alehdi, confess, tepda kadkadehde mahsen en Koht pohn ahmw mour. Okay, so confessing the word, aio seeing the word. Process kak koaros e kesempwal pwe ih mwomwen atail pahn kak kilang atail pwoson ah pahn wie kokoirda. A rahnwet, kitail dehrte mihmi nan Meh 6. Ahpw rahnwet kitail en pilada me kitail kak mwekmwekidki, kitail kak wiewia mahseno. Kitail kak wia momourki, nan atail momour mwekmwekid kitail pahn momourki mahseno. So, pwoson mwahuki kitail en pweida. Okay, ken do well, ken pweida nan ahmw sukuhl, ken pweida nan ahmw doadoahk, ken pweida nan ahmw pwopwoud, nan ahmw ministry, nan ahmw peneinei, nan ahmw church. Ih mwomwen momour en pwoson mwo. Pwoson e require de, ih kahrepen, ma kitail pahn doadoahngki ni pwung, dahme Koht, inou kan me Koht inoukihdi, kitail pahn wia lih ohl pweida kei. Amen. Ansou koaros atail pwoson en kin kahluwa kitail ong nan positive action. So, kitail pak ehu kin kihong kitail, kitail en pehrdi. Amen. Ma e kahrehiong uhk ken pehrdi, a mehkot sapwung, ke pahn anahne tohk mwahu. Pwe ma ke pwoson Kauno, ahmw pwoson rehn Koht, ih kahrepen ken alialehdi inou kan koaros me Koht ketin inoukihdi. Okay? So faith is acting out what you believe. Eh? Pwoson iei ahmw pahn wia dahme ke kamehlele. Ih me nan ndinda nin kapwan. Pwoson ehu me sohte wiewia iang, e wia pwoson mehla. I kak padapadahngki mahsen en Koht. Ahpw padapadahngki mahsen en Koht, a I sohte wia dahme I padapadahngki ko, sohte katepe. Okay, ma I koasokoasoia limpoak, a I sohte kasalehda limpoak ong ahi pwoud, limpoak ong nei seri kan, limpoak ong aramas teikan. Ohla mwahl, sohte katepe nan ahi koasokoasoia limpoako. Okay, words, sohte pweida lao wiewiahu iang. Amen. So for example, ia duwe, e kak, ia example en, I men kihdahte ehu example mwohn atail pahn kaimwisekala. Duwen wiewia ah pahn patohng soahng kan koaros me I koasoiaier. So let's say ma sidohsa kapw ieu, okay? Kih ieu kohdohng ie, eri nda, oh, Serlinda, iet, this is a new car. Given, totally free. Kohdohng ie ni free. Kohdohng ie kihio. Okay? A ia pahn kesihnen ngehi kilang, ia pwunda, oh, I rong. I kin rong, ia dano duwen sidohsa. I kamehlele me sidohsa mwahu ieu me, pwe I pil kilang kilio, kaselelki e mas kapw, eri I kamehlele me sidohsa mwahu ieu me. Okay, I pil likih me sidohsa pahn tang mwahu. E pahn wia doadoahk mwahu. Oh I pil, I kamehlele me engine kan de power pil inenen kehlail. So I kak koasokoasoia kamwahu poh kan, soahng kan, soahng kan. Friends, you can ask, you can receive, you can confess, but the car is not going to go anywhere. Okay, ni ahi pahn kesihnen mwo kapikapinga kilang, I kak peki, I kak alehdi, I kak kadehde. Ahpw ansou me sohte wiewiahu iang, a sidohsao sohte pahn kohla wasa kis. Dahme I anahne wia, I anahne douda nan sidohsao, diraipih, a I en pahn ese soahng koaros me. Okay, eri dahme I wie koasokoasoia, kitail kak koasoia, kitail kak kilang, kitail kak kamehlele, okay? Kitail kak alehdi, I can receive the key, okay? I kak pil kilang oh I kamehlele me, oh wow, everything is so good, soahng koaros mwahu, I linganiki, I kamehlele me e pahn doadoahk mwahu, I kamehlele me e pahn tanga mwahu, ahpw the missing, dahme miss wasaht, ni ahi sohte pahn douda ngehi dake, a ih action mwo, I sohte pahn uhdahn ese ia kamwahu pahn sidohsao. Eri example me I kihkihong kitail, I men kitail en alehdihte me action is really, really important. Kitail en act on the word. Okay? Kita en mwekimwekidki mahseno. Ma kita rong, kamehlele, kita alehdi, kita kilkilang, a kita wia soahng koaros me kita alehdio. Okay, pil another example, duwehte pahn nda ma gym. Ke kak naineki membership en gym. Ahpw ma ke sohte kohla wie workout, it's nothing. Ke sohte pahn kilang result ieu nan omw mour. Okay, that's faith without action is dead. Ke kak naineki kihio, ke kak naineki membership, ke kak iang koasoia me I'm a gym member, ahpw ma ke sohte kohla workout, sohte katepe. Okay? Amen. So, kesempwal ong kitail, last an example me pahn kohsang nan Proverbs 10:4. Okay, nan Lepin Padahk 10, iretikitik 4. Ahpw dahme I men koasoia wasa duwehte ma pil atail career. Okay, de soahng ehu me ke kin koadokoadoahki, ke alehdi nan omw mour. Doadoahk. Okay, ke kak pil kamkamehlele pwe Pwuhk Sarawi, ke kak kadehde pohn omw mour, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail, I am the head, not the tail. Ngehi moange, kaidehk niki, koasokoasoia duwen, ia, authority de ahi pwuhng, okay, duwen Koht, order en Koht me mwahu pohn ahi mour. I pil kak koasokoasoia, I can do all things through Christ who strengthen me. Okay, I pil kak visualize, I pil kak kilangada, seeing the word, kilangadahr me ia mwomwen ahi pahn wie kakaun de ahneki position mwahu nan ahi doadoahk. Okay, ahpw e sohte pahn work. Success is not going to come my way lao I pahn wia, lao I pahn doadoahk, lao I pahn put it into action. So nan Proverbs 10:4, dene, pohn kahke pahn kahrehiong uhk semwehmwe, ahpw doadoahk laud pahn kahrehiong uhk kepwehpwe. Okay, so last an example me I koasokoasoia duwen atail career. E kesempwal pwe kitail sohte anahnehte koasokoasoia, kitail sohte anahnehte kamkamehlele, a kitail anahne kitail en wiahiong mehkot. Okay, palilaud ma kitail koasokoasoi, koasokoasoi, ahpw sohte wiahiong mehkot, ih me wasa nda, ke anahne wia mehkot, ke anahne doadoahk. Aramas me kin wie koasokoasoihte ahpw sohte kakerehdi pwudoa, sohte wia mehkot, dene, pohn kahke pahn kahrehiong uhk semwehmwe, ahpw doadoahk laud pahn kahrehiong uhk kepwehpwe. Wasa dahme I koasokoasoiaiong kitail, me e kesempwal ire me I men kalahsihkihla, kesempwal kitail en, soahng koaros me kitail men pweida loale, we need to put it into work. Kitail anahne act on it. Kitail anahne mwekidki. Okay, a kitail dehrte koasokoasoia, kitail dehrte kamkamehlele, kitail dehrte medemedewe, kitail dehrte ese me, pwe mahsen en Koht inou koaros uhdahn e pahn pweida. Ma ke kamehlele, ke ese me ke pahn alehdi, ni ansou me ke pil alehdi pasapengpen omw kapakap akan, wiahiong mehkot. Okay? Ma ke wie, ke alehdi, doadoahngkihong nan kingdom en Koht, doadoahngkihong dahme pahn kaperenda kupwuren Koht. Amen. So, ih me I men ehukihong kitail menseng et met, acting on the word. Okay? Kitail nantihong atail mour en wiahla mehn, atail mwekidte atail mour, nan rahn koaros, kitail wie kaskasalehda Kauno. Kitail sohte anahne wie padapadahngki, ien wie share seli koasokoasoia. Okay, ke dehr pahn alehdi sapwung. Pwe kitail anahne pil anahne share. Pak tohto, me ngehi aramas emen en koasoia, kadehde, ni awa, a mwekid wiewia ehu soahng. Okay, eri ih me I peki rehtail, atail kadehde, atail wiewia en iang. Amen. Kitail kadehde, kitail wia. Kapwaiada kupwuren Koht. A kitail pahn kilang atail momour en pwoson, atail pwoson Kauno, pahn wie poatopoat, pahn wie kekehlail, pahn wie lalaudila, pahn experience something greater, mehkot laud, me kitail sohte kin kohn nan atail mour. Amen. Kitail pahn kilang manaman kan pahn wie idawehn kitail, manaman en Koht. Kalahngan en komwi Maing Semei Koht, I kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen ong kiht menseng wet. Iei ahi kapakap Maing Sahm. Lord, at mour en mihla nan sapwellimomwi mahsen. Komw ketin apwalih sewese manaman kiht, oh Father God. Lord, pwe sen kak wia aramas en kapwaiada, weweidiki, momourki, at wiewia, Lord, and based on your word. en mihmi nan sapwellimomwi mahseno. Aht koasoi kan, Lord, aht mwekid, oh God. Iei kapakap, oh Maing Sahm, doadoahngki emenemen kiht. Nan marain en rahnwet, Lord, sen kak put it into practical, oh God. Maing Sahm, nan practical koaros nan aht momour en pwoson. Maing Sahm, komw pahn kin kopwung kiht, komw pahn kin kasalehiong kiht, Lord, ahl me pwung, ahpw e pahn kakairada aht momour en pwoson rahn koaros. Kalahngan en komwi Maing Sahm, I bless, Lord, mour en koarusie me iang rongorong, me pil iang ehupene, Lord, me sen kak kapakapene Maing Sahm, bless their lives. Kapaiada mour en emenemen, oh Lord. Mehlel, Lord Jesus, rehn ar peneinei kan, wasahn doadoahk, sohte lipilipil wasa me re mihmi ie. Ngehnomwi kalahngan en ketin sinsile, ketin kaweid, ketin kakehlaka. Maing Sahm, sen weweidiki, sen pilada, Lord, me dahme se rong, oh God, se pahn put it into action. Maing Sahm, ma pil mie mehmen me soumwahu, komw pahn doadoahngki mour en irail kan koaros. Lord, they will lay hands on the sick, oh God, and cast out the sickness. Kalahngan en komwi, Lord. Mehmen me mihmi, Lord, nan kahpwal en pwopwoud, Lord, pahn make right with the husband and the wife, oh God. Peki mahk pene, Lord. Mehmen kolokol, Lord Jesus, mohngiong en soumahk, oh God, se pahn mahkala, Lord Jesus, se pahn ehuong irail akan, Lord. Maing Sahm, me se kansensuwedihla, Lord, de re pil kansensuwedih kihtla, Father God, Lord, and make right with them, reconcile, oh God. Pwe ih kupwuromwi, Lord Jesus, aht mour en keirda lel dake ileile me komw kupwurki. Maing Sahm, ahpw sohte soangen dihp ehu, Lord, sinful life cannot come to you, Lord. Pahn sohte kak pwungla rehmwi lao se pahn confess our sins, oh God. Kalahngan en komwi, Lord, I kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen, Lord, kihong kiht kehlail, kihong kiht understanding, the knowledge and the wisdom, oh God. Lord, ansou koaros sen ahneki, Lord Jesus, active faith, oh God, but not passive, oh God. Sen tangoih komwi, Lord, Maing Sahm, run toward you, oh Father God, but not waiting for you, oh Lord. Kalahngan en komwi, Lord, pwe ansou koaros me se pahn tangoih komwi, oh God, Ngehnomwi, Lord, pahn kin kakair kihtda. Ngehnomwi pahn kin lead kiht. Ngehnomwi pahn kaweidkin kiht dahme se anahne wia. Kapinga mwaromwi kalahngan, Kaun Sises. Se kihong komwi kaping, kihong komwi wahu, menseng kapw wet, Lord. Ngehnomwi kalahngan en ketin apwalih, sinsile, kaweid, minister to each and every one of us, oh Lord. Day in and out, oh Lord. Kalahngan en komwi. We give you praise, we give you honor. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen, amen. Amen. Kalahngan en komwi. Okay, komw kapakapki ahmw peneinei menseng wet. Ahi men kakehlaka uhk en kamehlele dahme ke kapakapki. Okay, ke kapakapkin irail soahng ehu me ke pwukada nan ahmw kapakap ong ahmw peneinei, kamehlele. Okay, kamehlele pwehki Kauno pahn sewese uhk. Kamehlele ehupene nan peneinei. Kamehlele mahkpene nanpwungen peneinei. Okay, ma pil kowe oh ahmw pwoud, a ih me I pil wie kapakapki menseng wet. Kitail en ahneki mohngiong en mahk, ahneki mohngiong en ehupene, ahneki mohngiong en kamwahwihala. Okay, solahr ansoun kitail en wie kolokol nsensuwed, kolokol, de pahn nda, kahngohdi aklapalap nanpwungatail. A kitail kohdohng Kauno, kitail pahn diar peren, diar popohl. Ma ke iang rong ahi koasokoasoia confessing the other day, I men pwurehng kakehlaka, kitail katamanki ma ke iang rong confessing the word, kadehde mahsen en Koht pohn atail mour. I sewesehkin kitail ken kak kadehde mahsen en Koht pohn situation me ke ahnekio. Ma kowe aramas en pwunod, ke milahr nan pwunod, a kadehde mahsen en Koht pohn ahmw mour. Okay, kilang uhk nan kilahso, pak 10 nan rahn ehu, ke kadehde. Ma ke soumwahu, pil kadehde mahsen en Koht. Ma ke anahne iren pwuhk, ke kak messenger kihdo pwe I en kadarohng uhk noumw iren pwuhk ni ahmw kapakap, ken kadehde mahsen en Koht ko pohn ahmw mour. Kadehde dahme Koht mahsanihong kitail nan sapwellime mahsen me pid kamwahulahn ahmw soumwahu. Kilang uhk nan kilahso, ke ndaiong, ma medek mi wasa, ke pahn kilang, ke doahke. Okay, doahke wasa, ke ndaiong uhk. Serlinda ndaiong uhk rahnwet, medek, medek ke pahn pedoisang rehi. Pwehki dah? Ntahn Krais pohn lohpwuo. Okay, ntahn Krais keredi pwehki mwahulahn paliwarail. Eh? Ma pil ohlahn nan pwopwoud, sensuwed en nan pwopwoud. Kilang uhk nan kilahs oko kadehde mahsen en Koht pohn ahmw mour. Okay, inou kan koaros me inoukihdi me pahn sewese kitail. Inou kan koaros me inoukihdi me kin heal the broken hearted. Eh? Eri ko kadehde pohn ahmw mour. Ke pahn wia mwo I pahn ndawei me ke pahn kilang manaman en Koht, ke pahn kilang kehlapen Kauno nan ahmw mour, ke pahn kilang maiauda saledekla me ke pahn ahneki. Okay, ehu rahn pwuhk me nda ken wadlikihla ko katakataman pohn ahmw mour nan Keieun Sohn 4:4. Ken ese me the one who is in you is greater than the one on this world. Me mihmi rehmw, mihmi rehi, iei ih Krais. E lapasang ngehn me mihmi pohn sampah. Eri ma kitail pahn kadkadehde mahsen wet pohn atail mour rahn koaros, pirida ni menseng, kilang nan noumw kilahso. Okay, ma sohte noumw kilahs, noumw cell phone en, pwe noumw cell phone en ke kak kihong ko kilang. Kilang uhk ko ndaiong rahn wet, okay, manaman en Koht me mihmi rehi, komwi me wia ketiket rehi, manaman sang ngehn me mi pohn sampah. I pahn pedoiwei ahi rahn rahnwet, I pahn powehdi. Soahng koaros me pahn kohdohng ngilen aramas, mwekid en aramas, okay, challenge kan koaros, I pahn powehdi pwehki dah, ih me ketiket, komwi me ketiket rehi lapasang ngehn kan me mihmi ni sampah. Okay, so kadehde pohn ahmw mour. So kalahngan ong uhk menseng wet, me pil iang ie kitail en kapakap. Okay, ke kak iang ie, ma ke pil men live, widwelian ie pwe ken kapakap, lihda I pil pahn iang uhk. Okay, nan kuloak 5 ni sohrahn, de ia wasa ke mihmi ahmw taimo, ndadohng ie pwe I want to build relationship. Okay, kitail en ehupene nan, ia duwen atail momour ong Kauno. Ke kak douda lead atail kapakap. And I will be with you. Kitail kapakap. Kitail, ma ke kak commit ong kuloak 5 koaros ken pirida iang kapakap, ahi peki rehmw. Pwehki kitail anahne ehupene sawaspene ong kapakapki atail peneinei, atail wehi, atail company kan, sampah dahme kitail pil wie kilkilang ansou wet, we need more people of prayer. Okay? Doadoahk en Kauno lap, ahpw tohndoadoahk malaulau. So I encourage you this morning. Okay? Kohdohng Kauno, iang take part nan doadoahk en Kauno, wia mehkot. Pwe ma ke pahn sohte wia mehkot, tepel pahn kin kohdo soangen kawaisang dahme Kauno kihong uhkehr. So kalahngan en Kauno, Kauno Koht en ketin apwahpwalih sinsile oh kapaiada ahmw mour oh ahmw peneinei nan marain en rahn wet. Praise God.